Desanka Maksimović, prvak. Dobrodošli prvaci. Srećan vam polazak u školu. Kako ste vi sada đaci prvaci, sada ćete čuti jednu lepu pesmu koju je napisala naša književnica Desanka Maksimović, a pesma se zove Prvak. Ali, pre nego što čujete pesmu, da se upoznate sa našom pesnikinjom. Desanka Maksimović rođena je u Rabrovici 1898. godine, a preminula je u Beogradu 1993. godine. Bila je srpska pesnikinja, profesorka književnosti i članica čuvene Srpske akademije nauka i umetnosti. Objavila je oko 50 knjiga poezije, pesama i proze za decu i omladinu. Njena poezija je i ljubavna, i rodoljubiva, i poletna, i mladalačka, i ozbiljna, i osjećajna. Dobitnica je velikog broja književnih nagrada. A sada spremite se da zajedno čujete pesmu Prvak. Desanka Maksimović, Prvak. Petliću pevaču, sutra me probudi pre nego što ptice iz gnezda poskaču, pre dece i ljudi. Vikni glasom jasnim, prvi dan u školu da ti ne zakasnim. I ti, sunce jarko, što ranije možeš, u prozor mi grani, da pre mene Ivan i Petar i Marko sutra ne porani. I ti, mama, rano, kako zora svane, uz sobu utrči i sa mene svuci brzo pokrivače. Hoću da u školi s tablicom u ruci budem prvo đače.